Цӕгат Ирыстоны уыд ерыстӕ каратэйы ӕппӕт хуызтӕй. Сӕ тыхтӕ бавзарынмӕ ӕрбамбырд сты спортсментӕ ӕгас республикӕйӕ, ӕдӕппӕтӕй 105 адӕймаджы. Абон фесты кӕронбӕттӕны фембӕлдтытӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕмбырд уыдзӕн республикӕйы иугонд командӕ каратэйӕ. Уыдон архайдзысты турниры иннӕ къӕпхӕны Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты. Уыдзысты уалдзӕджы. Уый фӕстӕ та уыдзӕн Уӕрӕсейы чемпионат. Спортсменты тренертӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ацы аз дӕр та нӕ каратисттӕн фароны хуызӕн ӕнтыстджын кӕй рауайдзӕн, ууыл. Уӕд сӕхи Уӕрӕсейы ерысты иттӕг хорз равдыстой. Уӕрӕсейы нӕ фӕсивӕд тынг нымангонд у. Мӕ уый ӕнхъӕл дӕн мӕ дзӕбӕх дзӕбӕх бынӕттӕ бацахсдзысты ӕмӕ Ирыстон сӕ сӕр бӕрзонд хӕсдзӕнис. Нӕ хицауады арфӕйы ныхӕстӕ куы нӕ зӕгъон, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ нӕм сӕ хъус тынг дарынц ӕмӕ сын стыр бузныг.